Luath tú Yola. Yola? Yola. So go dé bhí an? Well, Bhíodh a bhí an. Man Bhíodh a bhí an in Éire le Seachtain ón Gaeilge. JP Dolan agus ó marithe ó Rosvík Ruin féin. Scríomh siad tá leabhar anhaid acu an mus go faoin Yola. Agus ar nói is sé an chéad rud a luann siad an sin gur canúint den Bhíodh atá an. Ní teanga faoi le nó go bheith canúint den Bhíodh atá an. Agus nóair cineál eisteach go leor nóair a bhí mé genotaidir Loch Garman, hánig mé ar go lórdíine é déanú tagart don Bhíodh bhí híos an sin. Agus fiúhhain tá leabhar an English is spoken in Ireland fáilsíú é ag RTE hart fa néideach 76 agus tá altaistí an sin agus tá sé thar bheith simú faoin Yola agus le héad mar luanse am le go go raibh a le héad den Bhíodh á Lord who is a Vinglas I dúsgart bhaile lia fósta. Agus sé an rud atá sa Yola in our éire ná sin Bhíodh an Bhíodh a bhí á Lord ag na Sasaní nóair a tháinig siad an seo am le go I measc na Anglo-Normanach. So change ho fada sin siar. Ní bhaineann sé le plandail ina dhé, baineann sé leis na Anglo-Normanach. Baineann sé leis na Anglo-Normanach. Sin an Bhíodh is dóithe a bhí á Lord am le go ar fud Napála. Mar agus is sé an rud ná sais cinna leidí an cheantar sin de réir mar a chuaigh an Gaeilge I dreise. Agus in oireann na dála chiallaíonn se sin nach raibh fágtha ach deisceart Loch Garman agus túisceart bhaile lia ina raibh an man Bhíodh sin á Lord. Agus an sin Jimmy si thuas I dúisceart Loch Garman ná Garman leisce le dúisceart bhaile lia tuisc go raibh an oiread sin teagmháil acu leis an Bhíodh féin. Ní raibh an teagmháil céarna acu híos an sin leis an nua Bhíodh mar dheartha. Ní raibh bhí siad iníoslathe mar dheartha mar Ilan Bhíodh agus timplathe le ceantar ina raibh an Gaeilge á Lord. Agus dá bhar an Bhíodh sin níos fuide híos in eisceart Loch Garman ná mar a bhar sé idir be heile sa fáil. Bhfuil cé ho fada sa bhar se? Go dtí an níomhhuiisteag hí sé fósán sa níomhhuiisteag tá tuairiscí an tá litreach a scríofa agus le héad sa níomhhuiisteag. Ná nóair a éiceann tú ar an Yola féin feici tú gur tháinig ancuid Seachtaí isteach ón Gaeilge. Ach nóair a éiceann tú ar na focail sin feici tú go muinneann siad leis an ormheoireacht agus leis an stádas sin sais cineál sé sin rá caithfidh go raibh ancuid den na Hibreóirí ag Lord Gaeilge ach sais cineál na húnéirí talún mar dheartha ag Lord Bhíodh. Glacam leis am le go raibh an Yola in éineacht sin raibh na Anglo-Normanach inne churfuú. So cílíonn se sin glacam leis go raibh an Yola ag an de Chilcannaigh, glacam leis go raibh an Yola in iarthar Chilhhainteáin áit a bhí sais cineál áit in a raibh go raibh ancuid Anglo-Normanach ar fad. Am le go glacam leis go raibh sé a conta na mí, glacam leis go raibh sé a conta bhaile lia. Mar a dúirt mé am le go níthe gur crothaíú an Yola in eisceart Loch Garman agus gur scap sé amach a bhallart ar fad. Am le go bhí an Yola ann agus an sin leidí ceantar an Yola go dtí nach raibh fágtha ach deisceart Loch Garman agus fianaise mar dheartha. Cuid dé nGaeilge cibéarbe.